2013 ar ôl byw yn 1910 te? God, o'n i jyst mor unig. Yeah. O'n i wedi mynd o jyst byw yn loads o bobl a gael pob pryd dyn gilydd a jyst sgwrsio am y dydd a pawb yn gwybod hanes i gilydd a o'n i eisiau ar y couch ben yn unan os iau jyst yn pwdi. Neb i siarad ar. Mae'n odd, o'n i yn teimlo'n unig hefyd. Achos, bob nos oedd o fel routine, oedd pawb jyst yn dod at ei gilydd rownd y bwr a siarad, a wedyn mynd yn ystod a siarad cyn gwely. A chwerthin. Epic chats cyn gwely. A chwerthin cyn gwely. A fel adre, oedden ni ar goll, a oedden ni'n trio gwylio teledu, ac oedden ni jyst yn meddwl, mae hwn i gyd yn hopeless. O'n i jyst yn teimlo really, fel o'n i'n wasti fy amser, really. A Ruth ddim naid un o fi'n y bore. A ddim i ragio dy wallt. Edrych ar ôl fi. Ie, jyst edrych ar ôl, ie. Mae wedi bod yn odd, o'n i ddim yn twmlo bod fi'n nôl yn 2013, tan tua di Mawrth, really. O'n i jyst twmlo ar goll i gyd. Mae bywyd yn colli fe? Ie, mae bywyd lot fwy cyflym fan hyn, fel mae golau yn lot fwy llachar, a mae music yn really swnllyd, a gosh, dwi'n swnio really hyn. Ond na, mae bopeth, mae bywydau pawb yn just, 100 miles an hour, wedyn yn 1910, gyda ni routine ac o'n i'n brysur, ond oedd y bywyd yn lot fwy araf a syml a ddim gymaint o stress. Ti dal yn deffro am 6 o gloch bob bore te? Heb os. Yr wawr. Da ni wedi prynu buwch, so gallai gorsio chi. Gwych. Ni wedi prynu chamber pots fyd, so ni'n fflysio ar agor. Funny. Da iawn. So, beth yw'r prif peth te, ti'n meddwl ti'n miso o'r plas? I fi, y cwmni fi'n credu, jyst y cwmni fi'n credu, o'n i'n mor agos, o'n i'n gyd yn dymlaen ei gilydd, mor dda, o'n i'n twmlo, a jyst y siarad a'r clebran, bita wrth y bwrdd, o'n i'n really enjoyo cael pawb rownd y bwrdd, jyst fel, a bita dyn gilydd, a jyst, mae'n, sa chi'n neud na, really, yn 2013, so na'r peth mwyaf fi'n miso yw'r cwmni a'r... Glass yn y wyn? Fi'n mynd y lwfan styddiol. Y lwfan styddiol, ie. Ti'n meddwl be, dwi wedi dechrau dod i hoffi bit wan. Achos Thomas Watkin, can go wrong. Ie. Na, dwi'n cytuno efo Ruth yna. Methu'r cwmni a Helclex. A teimlo hefyd bod na pwrpas i bopeth dwi'n neud. Achos wan, dwi jyst yn teimlo fel dwi'n contributio unrhyw beth. Dwi jyst yn fel, yn 1910, o'n i'n teimlo fel oedd bopeth o'n i'n neud efo pwrpas. A wan, dwi jyst braidd ar goll. O'n i'n teimlo fel o'n i'n rhan o rhywbeth. Oedd o'r holl bell fel peiriant a pawb dy swydd a rôl unen. A popeth o'ch chi'n neud, yn meddwl rhywbeth i'r tŷ, oedd pob elfen a pob swydd yn hanfodol. So, oedden ni'n teimlo fel rhan o rhywbeth fwy, nag ydw? Oedd. Ie. So, ti'n meddwl byddwch chi'n byw bywyd chi bach yn gwahanol nawr ar ôl y profiad? Mae rai agweddau. Fi'n meddwl pawb di joio dysgu neu fel ail ddysgu falle hen sgiliau neu pethau fel y perlysiau. Oedd pawb yn joio dysgu am swyddogaethau perlysiau gwahanol a fel meddyginiaeth gwahanol a fel wneud y côn dolis a stwff. Oedd pobl yn joio ail ddysgu neu cael ei gyflwyno i pethau fel a. Pam maen nhw'n galw nhw dolis te? Achos dwi ddim yn edrych fel dolis. Na, neu googlo fe. Na fi'n ôl yn 2013. Googlo sy'n bethau. Dwi eisiau dechrau tyfu fel planhigion, a tyfu fel llysiau a perlysiau stwff, achos oedd hwnna'n rhan lyflu ono, oedd just, gallu cerdded trwy'r ardd a pigo afel ffwr o goeden, neu pigo fel lafant o stwff.
A dwi wedi dechrau fel, o'n i'n cysgu yn rili dda yn y Plas, a dwi'n meddwl... Mor sôn. A dwi'n meddwl achos dyna ddim technoleg cyn mynd i gysgu, so o'n i'n gallu fel relaxio cyn mynd i gysgu yn iawn, so dwi wedi dechrau troi ffôn fi ffwrdd cyn mynd i gwely. Sa'n i'n cyrraedd ni to, fi dal yn ffôn i gwely. Da iawn. Nawr te, oedd cwpl o scandals o'n i wedi gweld ar y Plas. Y boys y fferm gyda'r brogau pethau yn y tŷ. O'n i ddim yn gwybod dim am hwnna. O'n i ddim yn clyw dy fi. Na, o'n i'n gwybod dim byd yn bwyty fe. O, pobl yn gofyn i fi cwestiynau am bwyty'r broga, achos ni'n gallu raglen os Wener. O'n i, pa brogau? Sa'n gwybod dim byd am hwn. Ble o'n i? Fi'n mystes i bechgyn drwg, bechgyn. Do'n i'm yn cael deud yn byd. Boys y fferm, ti'n meddwl. Sworn to secrecy. So, oedd unrhyw scandals te sydd ddim wedi cyrraedd y tynedu, ti'n meddwl? Am beth i bach, un bach. O, fes ni'n dweud? Gall ti dweud bach mwy am hwnna? Wel, na, just, ti'n meddwl, pan mae pobl yn gael chydig o, fel mae Mr Davies yn dweud, lubrication. Lubrication. Leda fel lubrication yn ei dan, o'n i yn fel, oedd pobl yn tueddu i fynd bach fwy cheeky ar ôl chydig o gwrw. Felly, dwi'n mynd i gadael o fyna. Digon teg. Gan nad yw pobl mae'n ddiffyn i hunain, falle dwi'n cadw'r scandals dan rap. Falle bydd yn y llyfr, mae'r llyfr yn dyma. Bydd yna fel gossip column. Da iawn. Felly, yn cyffredinol te, beth oedd y hoff peth ges ti mas o'r profiad yma? Ffrindiau. Wyt ti'n mynd i cadw mewn cysylltiad gyda pawb? Ni yn barod, Anna fi'n cael cynno heddi. Oedd! A fi a Ruth yn cael drink yn osos blaen, yn mynd. Do, nos iau. Nos iau, ie. Mae pawb, rhan fwy o bobl, di wneud y profiad i fi yn un really special, a maen nhw di, os fysa nhw ddim yna, ti'n bod, fysa nhw wedi bod yn profiad hollol wahanol, ond mae pawb di chwarae rhan pwysig, a pawb mewn ffordd gwahanol, a mae'n rhaid cadw mewn cysylltiad efo pawb, achos maen nhw di gael effaith ar fy mywyd i. O, sopi, sori. Na, mae'n wir ddo. Oedd y cast di gael ei pigo. Oedd yn berffaith, oedd pawb yn siwt o'r ôl nhw. Oedd pawb yn edrych yn gywir fyd. Oedd e'n mor... Oedd e'n anhygol, so... Na, mae'n special. Yn y dechrau, oedd ti'n gallu gweld... Oedd yn teimlo mwy fel, oedd ti'n pobl modern a ti wedi gwisgo lan, ond erbyn i chi dod i arfer gyda'r gwaith, oedd yn edrych mwy fel bod ti'n just yn byw yn yr adeg na. Oedd ti'n teimlo, tra bod amser yn mynd ymlaen, bod ti yn just byw yn y gorffennol. Dathlu mewn i routine yn really dda, dyfa. A ni definitely'n twmlo bod ni'n byw yn 1910, a o'n i ddim yn meddwl am tu allan o gwbl ar 2013, nes bod fel y dillun cyn ni, 3 diwrnod cyn ddod yma allan, a pryd dechreuais i'n meddwl am nôl i fywyd modern eto, ond y pethefnos cynta, o'ch chi just really yn y cyfnod na, just meddwl byw a'r unig beth o'n i'n meddwl am yw, beth mae'r tywydd yn mynd i wneud fori, licen i cyfnod o'r tywydd yn ei fori, neu y golch yn y bore neu yn y prynhawn. Oedd blinkers mlaen ar y cychwyn, nag oedd e, oedd pawb jyst mor ffocwst ar gael swydd nhw'n iawn. A ni dal yn dod i nabod yn gilydd, ddim fel arfer chi'n gael 20 oed o bobl newydd, hwpo nhw mewn i tŷ, rhaid, mae rhaid i chi fyw, weitho, cymdeithasu, cysgu d'ch gilydd. Oedd e'n really intense, ti'n bod, Rowan? Fi'n surprised neb i lladd i gilydd, really. So, sa'n meddwl ni wedi cael digon o clod am llwyddo fel la. Am ddim lladd yn gilydd. Na, ti'n mynd ar gwylio efo pobl, a maen nhw'n endio fyny mynd ar nerfau ti. Oedd yna neb di gael effaith negyddol arna, fel, oedd pawb, fel o'n i'n dweud, pawb
Fiona, i Aled, i Gary. Simon. I Simon yr arth bach, i Plwm y Fywch. Mae pawb di chwarae rhan special iawn i fi yn bersonol de. Nawr te, mae cwestiwn wedi dod trwyddo gan Hugh Marshall, a mae fe'n gofyn, os yna unrhyw gyfnod arall ar wahân i 1910, hoffwch chi profi? Dwlu ar yr adegau y 30s, bydden ni'n joio byw mewn plasty yn y 30s, y pethau, cerddoriaeth a'r gwisgoedd ni. 20s i fi. 20s. Dechrau dawnsio fel Charleston. Ewn ni bellach nôl, ewn ni lwyn i Harry Ryfed neu rhywbeth, ewn ni am oes y Tuduried. Bywyd anodd iawn. Wel na, fi'n meddwl nath am y pobl yn môr hoff o oes fel just tro y ganrif, edrych yn 1910, achos hwnna fel un o'r adegau fwy a pell, fwy a agos ni lle nieithu gyda. Oedd ddim yn gys ni a hen, yn gys dydy cys ni. Oedd nhw wedi profiadu hwnna, so mae fe'n hwnna o'r adeg fwy a ni lle teimlo fel gallu cyrraedd. So meddwl nath mae cymaint o bobl sy'n dwlu ar yr adeg, ni wedi fascinated efo. Ond a byddai'n ddiddorol i mynd bach yn bellach, i'r le, wel, stim clue dyn ni, fel yn byw. Oedd yn digon mael yn y plas. Castell Henllys. Oedd yn digon mael yn y plas fel gyda golau o stwff. So ti dychmygu mynd nôl, bys 100 blwyddyn cyn ni. A bydde fe'n cymaint fwy dywyll, a bydde dychmygu'r smells. Castell Carreg-Cynnen, fi'n i fyw fyna am ti'n fawr. Na, Llundain yn yr 1800s. Yn oedd e gin am brecwast. Oedd e gin? Gin Lane. Oh, well, I'm in. Na ni. Syniad am blwyddyn nesaf te, newn ni pitcho hwnna i S4. Gin Lane. Yeah, please. Na ni. Picture this, Gin Lane. So, mynd nôl i'r dechrau y profiad wedyn, beth oedd eich argraff cyntaf wrth cyrraedd y plas a gweld yr amodau byw a popeth? O'n i'n really excited. O'n i'n just mor brwdfrydig, o'n i'n just really eisiau dechrau byw, o'n i'n just eisiau dechrau gwybod beth oedd y routine a beth oedd y disgwyliadau gwaith. Pri creuddon ni a cwrddais i Rowan. Rwy'n fel na? A dda ddwy o'n ni. Helo. Na. Rwy'n wedi mynd. Tra. Mae'n ôl. Helo. Technoleg. Fi wedi colli. Dim byd, really. O'n i'n dweud am bod i dechrau mewn i'r plas, yw e? Na ni, sut o'n i'n teimlo? O, ni'n dweud yn adrenalin ar y dechrau, nag o'n i ddod popeth môr newydd, popeth môr gyffroes. Cys cyrraedd nes i cyrraedd diwrnod wedyn, do? A oeddech chi wedi cael diwrnod llawn o waith a di dechrau am gynnar, a dwi'n cofio cyrraedd. Cyrraedd oedd yr un tri, a nhw môr hapus, di give it 24 hours, and you will not be this happy. Oedd gen i fel rose-tinted glasses, a fel, mae'n amazing, ond oedd o'n amazing i gyd. Ond oedd pawb, pan cyrraedd ni, oedd pawb, ti'n fawr, di blino a di gael diwrnod llawn o waith. A mae Rowan, ti'n desaf. Oedd e'n ffynnu i ni, achos cyrraeddodd Rowan a fi, a noswaith cyntaf, dim ond Rowan a fi oedd yna un stafell gwely. A wedyn ni, yr ail noson, oedd da ni Anna yn stafell gwely, a wedyn ni fi'n credu ar y pedwerydd noson, dath Catherine mewn i aros da ni fyd. So oedd y stafell gwely ni yn y fwy o pobl ynddo fe o hyd, a fi'n credu bydde pawb wedi bod mewn erbyn diwedd, os oedd y llawr wedi gallu cymryd digon o bwysau. Ond o'n i wedi cael dweud, a dim ond 4 oedd yn cael aros yn stafell gwely ni. Ond o'n i eisiau Fiona dod hefyd, achos o'n i'n teimlo drwg bod i'n gorfod cysgu erbyn hyn yn y stafell na, fel coccoon neu rhywbeth, oedd e jyst yn horrible. A fel oedd hi'n gorfod cysgu efo ystlum un noson. Oedd e'n... Oedd e'n oer yn y nos, mas dod yn y shed, basically, Anna, ar y fferm. Oedd e'n oer yn y nos? Nes i ddim cysgu efo'r bechgyn. Wrth gwrs,
wrth gwrs. Na, y bois oedd yn cysgu hwnna, a doedd o ddim yn, wel, apparently, doedd o ddim yn rhywg. Oedd y bois yn dweud bod o'n, bod o'n digon cynnes, ond heb y sheets a stuff, oedd o'n oer. Ond, yn stafell ni, o stafell ni yn really cozy, doi. Oedd nice. Achos oedd e o ben y stafell smwtho, ble oedd y tân ar bed. So oedd da ni tân na yn y dydd, a dde'n crosogi'r stafell i fyny'r grisiau, ble o'n i'n cysgu. A llawr pren da ni fyd, a peder o'n i'n cysgu na. Felly, o'n i'n surprised bod e ddim yn fwy oer na beth oedd e, really. Oedd e'n llawn mosquitoes, ddo. Mosquito queen fan hyn yn lladd y mosquitoes. O'n i'n mynd rawn gyda'n esgyd a llaw fi bod nos yn smac yn erbyn yma. Felly, pwy oedd yn gweithio mwy galed te? Gweithio yn y fferm neu gweithio yn y tîm? Oedd y gwaith i gyd yn really wahanol. Dwi'n meddwl oedd o'n anoddach i gweithio yn y tŷ, achos o gen nhw pethau oedd nhw'n gorfod wneud fel certain amser. So, oedd nhw dan lot fwy o pwysau na ni, achos yr unig pethau oedden ni'n gorfod wneud yn ystod y dydd oedd y anifeiliaid, a wedyn o'n na swyddi eraill, o'n i'n cael dewis really, pa swyddi o'n i eisiau wneud. Yr unig adeg oedd o'n chydig bach yn anodd oedd pan oedd o'n glawio, ond ti jyst yn delio efo fo ar y pryd, really. Diolch yn gwneud lot o wahaniaeth, really. So, na, dwi'n meddwl gweithio'r y tŷ oedd efo'r swydd, efo fwy o pwysau. A wedyn falle... Oedd gwaith chi'n fwy corfforol? Corfforol, ie. Oedd fwy o ryddid â chi? Oedd. A o'ch chi'n cael laugh o stuff? Bod ti allan yn gwneud lot o wahaniaeth hefyd, achos ti just... Mae'n lot llai stressful na bod... Yn enwedig fel yn y gegin neu rhywbeth, ti'n stuck... Nath Fiona ddim gadael y stafell na. Fiona Rian. Ie, a so... Na, oedd y pob swydd fel issues unan, fel Gary, oedd swydd Gary ddim yn anodd o ran sgiliau, ond oedd goffod oedd eistedd tu ôl pobl yn dawel, tra maen nhw'n cael bwyd, a sy'n mael chi siarad yn nhw, a sy'n mael chi ymateb i unrhyw beth maen nhw'n weid. Mae hwnna'n brofiad mor ddiathr a mor... creulon i mewn ffordd, so sa'n enfi Gary neu rhywbeth fel la, chwaith, so oedd y pob swydd rhywbeth oedd falle'n iffi neu'n questionable. Ar 3-4 diwrnod cyntaf, fi'n credu oedd Aled a Catherine gyda'r tanau, achos heb y tanau oedd ddim byd yn y tŷ yn gweithio. Felly oedd y pressure ar y ddau llia hefyd yn y plas. A'n cael eu talu llia hefyd. A Catherine, nhw'n cael eu talu'n llia. A oedd Aled yn gorfod torri'r glo ar y dechrau, achos oedd y glo wrong ydyn ni y stwff. Ie, a wedyn ni, chwarae teg i Aled a Catherine, yr wythnos 5 diwrnod cynta na, nath nhw really gweithio'n galed. A codi'n gynt mwyn gallu cyflynhawl wneud y tanau, fathau ni'n siŵr bod popeth arall yn gweithio. So, chwarae teg iddyn nhw, a wedyn ni, Mrs Wilson a Fiona yn y gegin, o'n nhw'n gais i'r gegin, o'n nhw ddim yn gadael y gegin. O leia dyn ni, o'n i'n mynd mas i'r cefn, o'n i'n ysgylor i ni, lle mynd mewn i'r gegin, o'n i'n lle mynd mewn i'r tŷ. Oedd gwaith ni'n ar y degen corfforol iawn, gyda cario'r dŵr a'r golch a phathau, ond jyst bod yn logical a gorfod trefnu yn neud siŵr bod ni ar ben popeth. Oedd dyn ni, ond o'n nhw mewn un stafell. Oedd amrywiaeth dyn ni. Whereas oedd chi'n clywed Fiona yn rhaglen hyn oes, na gyd fi'n torri bara. Sy'n gwybod sawl torth oedd hi'n torri'r diwrnod, fi'n mwynhau yn tedious. Un dwn. Wel, Catherine ddweud, un dwnog ydi fel. Golchi lan o stwff. Oedd e'n anodd felly bod yn stuck yn y tŷ am gymaint o amser? Oedd. Nes ti treulio lot o amser yn y tŷ? Wel, pan wedyn nhw y diwrnod nath yn y gyhoeddi bod ni'n mynd i'r traff, os ni wedi llefen. O'n i jyst moyn gadael y tŷ. O ddim holi gadael ffiniau, o ddim holi mynd fel i'r caffi dyn nhw, mor bell da ni, oedd rhaid ni aros ar y tir neu'r ffarm. So o'n i heb gadael falle milltir sgwar am fel pythefnos. Oedd mynd i'r eglwys yn actually yn treat, achos gathon ni adel. Ie. Oedd hel y defed a mynd... Oedden ni'n gorfod cerdded o gwmpas y ceia fel bob pnawn.
A oedd hwnna'n teimlo fel rhyddid hefyd, a dwi, fel hyd yn oed gweithio tu allan ar y stad, oedd o dal yn neis gallu gadael y stad pan maethon ni i'r cae eraill o stuff. So. Achos es I ddim hyd yn oed gadael y tŷ tan wythnos I ddydd Mercher ar ôl mynd mewn, yn ar tro cynta es I gyda Anna amser brec yn y prynhawn draw i'r ffarm. So oedd fel 11 diwrnod wedi mynd cyn I fi adael y plas a mynd draw i'r ffarm, o'n I heb fod cael amser I fynd draw na o gwbl. So fi'n cofio'r prynhawn na, jyst eistedd fyna dy Anna am hanner awr fach a gweld yr anifeiliaid. Oedd e'n lyflu. A dwi'n meddwl 2 awr o brec o'n i'n gael, a so fel arfer chi mewn falle hanner awr o nap neu rhywbeth. Ond oedd eich chi golchi dillad eich hunan, so oedd ddim lot amser I wneud unrhyw beth. Os ych chi moyn mynd i'r ardd, o gymer fi'n mynd draw na nôl mewn 20 munud fel, so oedd yn anodd ymlacio. Nhw wedi cael neges bach eto. Mae Cadi, sy'n 8 oed, yn dweud da iawn I chi gyd. Cute. A wedyn mae Lisa yn gofyn, oedd na romance rhwng y staff? Na, o'n i'n trial gael storiau, nag o'n i'n trial mae Aled a Anna, fi edrych yn suspicious little. Aled. A o'n I oedd Aled a Catherine. Aled a Catherine. Nhw oedd cyntaf, wedyn oedd Rowan a Dewi. Mrs Wilson a Dan. Mrs Wilson a Dan. Stanley a Fiona. Na, o'n i'n trial i'n stori lan, a fi'n cofio, o'n i'n rei stori lan, achos oedd Rowan gyda dillad lot neisach na phawb arall, a lot fwy o dillad. Oedd gen I drych. Oedd gen I drych yn ei pwrs. A ni'n dweud pethau to hi oedd illegitimate child meister quick. O'n i'n siarad gael subplots yn mynd. Oedden ni'n gorfod wneud rhywbeth, oedden, achos doedd gen ni ddim soap operas, doedd gen ni ddim cylchgronen am byd, o'n ni'n gorfod wneud gosip yn hynny. Soap opera yn hunain, ie. Speisio pethau fyny chydig. Na, ond yn anffodus, na, ddim byd o... Yn anffodus. Ie, yn anffodus. O gennau fwy o romance efo'r anifeiliaid. Plwm. Ie, plwm. Dyna fwy o affection ges I. A fi'n cofio Rowan a Catherine yn gwely un noswaith. Rowan yn jwmpo ar ben Catherine. Do, Catherine. Bach o sylw un nos. Da iawn. Wel, mae'r sgwrs yn dod I ben, felly I Cai, just cwpl o geiriau bach, beth yw'r prif peth ti wedi mwynhau am y profiad? Anna, Cardi, Anna. Panic. Mae di bod yn profiad byth gofiadwy, efo pobl byth gofiadwy, a mae rhywbeth dwi'n mynd I cofio am byth, a dwi'n mor lwcus I gallu gael yr atgofion sgennau, a dwi wedi dysgu bod na, ti yn gallu cymryd pethau braidd yn rhy serious weithiau. So. Mae wedi dysgu fi chill out a dwi yn cymryd pethau'n ganiataol, felly os fi stopio. Mae wedi cael sgiliau byw, sgiliau sylfaenol, fel I wneud falle tan, pobi bara, perlysiau, so pa wedi dysgu pethau fel la. Ond wedyn, gwersi bach personol fyd, fi wedi ennyn bach o perspectif, lot fi o barch dy fi tuag at rhan oedd y cyfnod, just pethau fel dŵr a mor werthfawr rhyw dŵr a oedd y tap yn drip o'n i'n rhedeg drwy'r fath o stwff. So, just pethau bach fel la, Mae'n mor bles nes I feddwl. Mae bywyd lot fwy hawdd nawr ar un llaw, ond i'n neud yn lot fwy cymleth ar y llaw arall. A rai weithiau beth fi wedi dysgu yw, mae eisiau camu nôl rai weithiau. Os really eisiau neud hwnna, os really eisiau bod bywyd mor gymleth nawr, a bod mor hectic a bod mor gloi, a just eisiau camu nôl a fel cymryd saib a mynd, na, sy'n rhaid wneud hwnna, sy'n rhaid disgwyl I wneud hwnna. A just, trial cael
bywyd yma bach fwy syml a llai cymlestod a cael fwy o amser eich hunan i eistedd lawr a trafod â pobl a sgwrsio â pobl. A os ydyn ni wedi ysbrydoli rhywun oedd yn gwylio i mynd ar gwerthu ma da nhw? Ond fel mae pwysigrwydd siarad efo pobl a just siarad, ddim yn siarad am pethau pwysig, ond just siarad a mae'r cyfarthrebu yna di mynd o 2013, mae gyd ar sgrin a gyd o flaen sgrin a ti just, ti'n unai textio tra ti'n gwylio rhywbeth ar teledu a ti ddim yn siarad efo'r pobl. Fel, dwi'n teimlo fel, mae just siarad, nath yna gymaint o lles i fi, anyway, ti'n mo, yn lle bod yn gaeth i'r sgrin. Ie, oedd lot mwy o substance i'r sgwrs nag oedd ni ddim yn siarad am MTV, ond ni'n siarad am ein gilydd a teimladau ni. So oedd lot mwy o substance a dyfnder i beth o'n i'n sôn am, so oedd hwnna'n good. Wel, wyt ti'n sôn am texts fyna, ni wedi cael un text bach arall gan Catherine oedd yn y Plas. Catherine! Mae hi'n gofyn beth bysau gallu gwneud y profiad yn well. Neu dam hynna. Ni gyd yn weid, ond ni moyn throwaway camera bach yn hunain, nag yni. Cos ar y degau, nag oedd y criw camera na, a oedd pethau'n digwydd, neu oedd gem o lun. Byddwn ni gyd yn joio, falle recordio pethau yn hunain. So byddwn ni wedi bod yn dda. Fi'n cofio ar y degau ni yn yr ysgyllery, a ti'n edrych mas trwy'r drws, a falle bydde Anna jyst o rownd y cornel yn cerdded mewn i'r Plas, a jyst yn meddwl, fi eisiau tynnu llun o hwnna, neu fydde Aled yn cerdded mas ar rhywbeth. Ond just lluniau bach personol. Neu wawer dot y ffrant y fe. O'n i'n gofyn, o'n i'n lli cael throwaway cameras wedi cyddio'n llefus, o'n i'n lli just pigo fe lan i tynnu lluniau nawr ac yn y man, ond na, gathon ni ddim hwnna. Na'r unig peth nes i ofyn am fi'n credu tra bod fi mewn na. Byswn ni di eisiau gwneud am hirach. Ie, bydden ni wedi fyd. 5-6 wythnos. Da iawn. Wel, dyna ni, dwi'n credu. Diolch yn fawr i chi gyd. Ni gyd wedi mwynhau watcho'r rhaglen. Dwi'n gwybod nawr bod ti wedi mwynhau bod yn rhan o'r profiad. Felly, diolch yn fawr a nos da. Diolch, Jason. Nos da.